Yuda sibawa Tamar. Na iya Yuda, ia matoro wattue na saleni padaronena na leppa ma peruma kuto adulange ya senge hira. Kuniro ang kanita Yuda se di makunde Kanaan, anak na ya senge sua, ya naro na pubene. Dena meta matampu ni yaro benena, jajani se di anak urane, ya lenni aseng ku ambona. Purero matampu si paemeng, urane si na jajang, ya lenni aseng onang kuindokna. Monrin naro ang kamupa se di anak urane na jajang, ya letosi aseng sela kuindokna. Na ya watun na jaja sela ang kay Yuda ku kesip. Watun na kalolo ni ipa bene ni kuambona. Asan na benena iya naritu Tamar. Iya ke puange majana ita pangkokan na gangkana naunoy. Purero makara ni Yuda ko anak kaduana, ya senge onang. Pubene ya ro ipamu, mupe manakiwi. Kuamangi angka asosoran na kakamu. Ia kena sengi ona makada ia ro anak na jajange matu tania asosoran na. Jadi tungke newe silewur Tamar, na biami we manin na kutanay kuamangi de na tampu. Ia ke puange majana ita pangkokana onang, jadi naunotoy. Purero makada ni Yuda kumanetuna. Lesu no monrok bolana ambomu. Malopo pi anak aku selah upasialaku. Nasaba makada Yuda rilalangatinna, jakama matetoy pada duway kakana. Jadi joka ni Tamar monrok bolana ambona. Meteta purana ro mate ni benene Yuda. Pajana na masara joka ni Yuda ku kota Timna. Ia naritu onrona tawe goncingi bulu bembalakna. Si bawai silauna ya senge hira to adulangero. Ipaletukan ni kareba Tamar makara engkai matuana melo joka kutimna mak gonci bulu bembala. Na iya Tamar, na isengi makada malopo ni sela na depa ipasialai. Jadi makku ni ro, na sele ni pakianna ia biasa na pake tawe na rekomate lakaina, macadar ni na patuda kusumpanna kota enai, kuwirinna lalenge joka kutimna. Watuna lala Yuda na tuju matai. Nasa ni makun rebeta na sabak macadari, papada cakuri bange iro watue. Jadi mak depe ni Yuda na pemakada. Joka na mai, melo kak mewa ko silewureng. Deni sengi kasih makada manetun na pale. Makada ni makun rero, aga melo malenga na reko wewa ko silewureng. Mape bali ni makada, wale ko matu sedi anak bembeku. Makada si makun rero, aga wadi wakatan ni gang kemoleku yaro anak bembe. Makutana ni Yuda makada, aga na wadi upakatan ningi ko. Mape bali ni makun rero. Stempelekmu ia mole indok rante si bawa tekemu. Jadi nak berani na panewa siliwureng na mondodara ni yero makun reye. Pure ro medde ni makun reyero na buka ni cadarna na panapake pakaian ia biasa napake tawe na rekomate lakena. Purana naro nasura ni Yuda silauna ya senge hira. Tiwi yero anak bembe si bawa meloi paime agagana pakatan yange kumakun reyero. Ia kedena runtui. Natane ni tawe ku kota ero makada. Tega ni yero cakuri bange ia madare tuda kuiri lalenge. Pada mape bali ni tawe makada. Dega aga cakuri bakwe. Jadi lesu ni ku Yuda na makada dega agu runtu. Na puda toka tawe kuro makada dega aga cakuri bakuro. Makada ni Yuda. Apa sani pele na kata ni yero gagai. Kwa mangidena cawe-cawe ki tawe. Na sabak melo toma malengi yero anak bembe ia kede muruntui. Labe na natalumpulang. Ipaletukan ni kareba Yuda makada, yero Tamar manitumu pure malaweng, na makakwange matampui. Makada ni Yuda, tiwi ni mai itunui. Watuna tiwi masu Tamar, angkana tau nasuro paletukan ni pasa matuana makada, punana ia gagai yero patampu kika. Mapasatoy makada, taparese yolo, digangare stempel si bawa tekeye. Nala ni Yuda agagero, narupa ni napa makada. Yero makun reye, tongang inaiya, nasabak de upasiale sela. Rimon rinaro, dena nang kaneway silewurang. Narapi ni watu na melo memana Tamar. Naisangi makada anak dendru na tampu. Watu na memana, engka anak na pasui jarinna. Mala ni bidange wana cela cuah na sioi jarinna.
Makadai yanai kak diolo jaji. Ya ke yero nanae nagettengi pay matama jarinna. Nanapa jaji ni yero rikkanenna se die. Makadani bidange batemu malulu masu. Makunero yalenni ase peres. Purero napatosi jaji yero rikkanenna. Pure itore wana celak jarinna. Napa yalenni ase sera.